Moien, an hei si mer erëm. Ech spillen haut weider. Ech wëll probéieren, vläicht d'Spill hei an deem Video fäerdeg ze Lescht kréien. Episod vun Mirror's Edge, oder zweetlescht. Mee do kéints du einfach, nee, an deen éischten do. Hat ech direkt am Ufank kritt, ne? Nee. Nee, hat ech direkt déi éischt Kéier kritt, well ech war schon gestuerwen. Ja. Nochmal. Op schwéier war dat do eng Merde. Ech hat eng Zäitchen net gespillt. Dunn hat ech op schwéier probéiert. Hm. An do waren d'Fotellen net rout. Du ech missen duerchkämpfen. Hm, ass gutt. Dréck de Knäppchen, schnell. Das kritt Verstärkung. Voilà. Oh, wir könnten eng nach vill méi witzeg Szene. Okay. Witzeg oder schwéier? Schwéier. Ma, das ist net gutt. Hat das das äh, Schluss, Schluss vum Spill, hä? Hm, ja, okay, das war. Ah ja. Sollen wir dann hu mer ganz op, hä? Ah, nö, Ich ich ma, ma, hun Schnurre gewisen. Also, ech hat mir op der Zäit gewisen. Ma, ma lösch mal Session 3, well déi ass jo riwwer bei mir Switch. Ah sou, ja. Aber das ist ein Fehler. Ja. Ja, si mer iwwerleeën, ob ech mer en neie Computer soll bestellen oder e Laptop. Also en, en Aarbechtslaptop oder en neie Computer fir alles, weess de. Ja, ja, Computer fir Guild Wars 2, hahaha. Ja, nee, ja, ma ja, mee ech weess net. Ech weess et net. Ja, aber. Wann ech mer e MacBook géif kafen, dat géif ech mech. Ja. Ja, ja. Mac. Muss du op dat Dénge sprangen? Ja, net direkt, ne? Du kanns net während dem drop sprangen. Mee do kanns du hin. Do? Jo. Ja, du? Ah, ja. Ech hu guer keng Distanz deemools. Da kann ech Spuer vun ihr, da kucken se d'Lukas op, wou kann dann hi sinn, ne? Ech weess net wat gelaf ass, mee. Ech wollt nach soen, ech hoffen du hues vun engem äh, Lift erwëscht. Ech hoffen wat de Fall ass, esou just gesprong sinn. Ass dee vun ënne komm oder vun uewen? Vun ënnen. Oh, da hu ech mech erschreckt an ech de Knäppchen ze spéit gedréckt. Yes. Ass dat eng witzeg Szene? Nee, nee, nee. Dat, oh. dat ass, ja, dat ass am Fong eng witzeg Szene, dat do. Ja, fir mech schon. Ja. Wann du alleng spills, du alleng. Mee, wa, muss, muss och aneschters gesinn. Dat ass elo deng lescht Chance, fir emol enke sou richteg gutt nach ze failen. Ah, dat Spill ass gläich eriwwer. Ah, dat ass déi, wou mer hänken. Déi Distanz ass schäiss. Hä? Déi Distanz ass schäiss. Ah, muss awer an d'Mëtt drop. An d'Mëtt, jo. Dat ass wierklech eng schäiss Distanz. Wéi do sprangen dann einfach alles. Jo. Just net lieweg. Wann s de hei en Cheat has fir net ze stierwen vum vum Sprangen, dann ass d'Spill schnell duerch. Okay. Komm, trau dech! Ech ginn vläit ja, Schief, ja, so, so ja, schief, so, ja. Ja, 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 schön. Wat do lo? Dat hat keng Loscht. Wollt dass de Melke spills. Do ass en net duergaang. Du hues enker falen do. Nee. Dach, du has jo has ofgekierzt. Nee. Dach. Nee, ech will net. Nee. Jo, jo, déi Liftschacht, hä? Schächt. Schächt. Schärte, liicht Schärte. Déi si schonn. Hammer, he? Mhm. Do reeg ech mech och ëmmer op, wann ech do drop war. Ech géing vläicht da riit drop sprangen. Nee? Wa bis zu Lüfter net bei der Angscht hunn, ne? Na ja, ech hunn eppes dogéint. Ech si riit gesprong. Ass, nee, ech sinn net riit gesprong. Also ech hu riit gedréckt, soe mer esou. Ja, ja. Heescht, mir kënnen Voting starten. Jo, wat wëllt der spillen? Gitt an de Forum www.videogames.lu an. Éischtens emol umellen. Jo, an decidéiert mat, wat mer als nächst spillen. Et si schonn e puer cool Spiller virgeschlo ginn, an zwar. Ähm, Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. Mä mer dann een fäerdeg spillen. Den een fäerdeg spillen, well soss gëtt dat mat der Story e bësse scheisse. Ja, so voilà, Kingdom Hearts, dann hu mer Luigi's Mansion, dann hu mer Lollipop Chainsaw. Lollipop Chainsaw, dat nach net eraus ass. Wou hänken ech? Ech hung iergendwou. Ah, dat war am Fong e Lach, jo. Dat heescht, dat ass esou balancéiert an esou. Keng Ahnung. No More Heroes, Castle Dat war, dat war Crashers. fir, ähm, ja, Cas Castle Crashers, ja. Dat fand ech perséinlech richteg cool. Das Ech rau. net. Ech fand mega rau. Ech fand, do war Lift. äh, Ech ja. sinn net einfach mal. Ja. Da war ech wollten eng Kéier an dann. Do war kloer. Ech Wat war dat do elo? Si mo Xbox Live. Ah! Du hues lo all Knäppche bei nee geklickt. Nee, du hues ja. Wo sinn ech? Ech liewen nach. So. Obwohl, das hat du noch méi voll. Nix. Ich bin näischt däin. Ech schwätz du lo weider, ech si konzentréiert. Jo, No More Heroes, Castle Crashers, wat, ech weess net wat nach, Luigi's Mansion. Ähm, nee, No More Heroes, dat war am Fong éischter fir als Checkout geduet. Also, jo, ech weess net, okay, mee ähm, gouf nach virgeschloen. Na jo. Lucky. Äh, wat ass hei? Hä? Ropklammen, ne? Ech wëll, ech wëll elo probéieren. Ah. Okay. Mee, ähm, wat nach? Ech traue mech net un den Computer ze goen, well. Äh... Ja, awer soss, soss bockt de Programm nach vläit. Et weess een ni. Ech kann, ah, ech géif mam Handy kucken. Ja. Wat hat mer nach? Ech weess net méi. Ähm. Lollipop Chainsaw ass rar. Ech hu mir iwwerluet vläicht en Voting Video ze maachen, weess de? Wéi mengst du? Eng Kéier wou, wat weess ech, wou einfach just Spillzeen ass, all spillen eng Kéier sou gewise ginn. Mee dat ass am Fong blöd, well éischtens Youtube voll ass an zweetens. Mhm. Ja, ech mengen op Youtube kann een. Zweetens da misste mir all Spill kafen oder iergendwou eroflueden, Spillzeen eroflueden. Mhm. Mengen Dréck dat! Dréck dat! Important! Ruf mol déi Nummer do un, ech wëll wëssen, wat dat ass. Okay, ja, okay. Genuch mat deem Blödsinn do. Ja, fäerdeg. Sou, sinn ech op Forum videogames.lu. Ginn ech op videogames.lu allgemeng. An do ass dann en Thread Let's Play, wat wëllt der spillen? Nee, wat wëllt der gesinn? Haha. Oh, hei ass eppes gekritzelt. Where is... Ah, dat hei ass och iwwerall verstoppt. Where is November, hä? Dat ass e bësse Special Zeen. Ah, oh, hei ass nach gekritzelt. Also Devil May Cry 1, Asura's Wrath, Sly Cooper 1. Also bësse Playstation. Wou sinn ech hei? Dick los. Däiwel, ech hunn eppes entdeckt, wat ech net wollt entdecken. Super Mario Galaxy. Ah, dee wollt mer maachen. Deen ass rau. Maache mer eng Voting-Campagne. Leit, wielt Super Mario Galaxy, well et cool ass. Wéi komm ech da erëm raus? What the fuck? The fuck am I doing here? Wou sinn ech? Béck dech mol. Wou sinn ech gaang? Hei ass och näischt méi. Ah dach, hei ass och nach. Ah. Jo. An jo, No More Heroes, Luigi's Mansion, Castle Crashers, Killer 7, Lollipop Chainsaw, obwuel Killer 7 an No More Heroes war am Fong just fir Déngen, gell? Kingdom Hearts, jo. War schon interessant Spiller, wou ech och gär spille géif rëm. Schon am Rand. Mhm. Sniper Action. Na, war kein gut, ne? Mhm. Yes. Majo äh, Leit, ech ech soen einfach hei wëllen nach e puer sou äh, Mirror's Edge äh, Time Trial Szene gesinn. Déi dat sinn also ähm, also d'Levelen wéi se wéi mer se hei gesinn hunn. Net onbedéngt am Speedrun, mee einfach ähm, aner Weeër. Dat heescht et si sou Markéierungen an da muss een déi Markéierungen duerchlafen. Dat huet natierlech och halt mat der Zäit ze dinn, dowéinst heescht jo Time Trial, haha. Mee jo, dann maan ech mer vläit eng Kéier déi Méi fir dat dann och, ma wann een dat, wann dat een interesséiert, sou just to know. Elo muss dat einfach, jo. Also ich hoffe voll. Ja. Müsste. Schenke gerade irgendwo. Ja. Ach, ich nur dir. Aha. Net der Trap. Ja, Trap mit dir. Ja, ich an Deckung. Wo bist du? Schießen, ich will gerade an Deckung. Ja. Ech wor an Deckung, du war nirgends Deckung. What the fuck? Ah, looss mech doch mat Rou. Ja, oh, tschö. Du geet mengen ech net hin, ne? Mhm. Mä wann der dat wëllt gesinn, dann wéi mer ëmmer d'Thema esou ënnerbriechen duerch deng Fails, gell? Wann der am Thema ophëls, jo, wann der dat wëllt gesinn, dann jo. Also ech soe mol, dat ass vläicht elo net esou interessant. Vläicht wann ech iergendwann en richteg gudde Speedrun hikréien, kann ech dat enker weisen. Ma wann net, ech hat jo Ja, schonn am wann meeschte, du am meeschte Video hat ech schonn e Link gemaach zu engem, deen e bëssen krass gutt doranner ass. Wenn net alleguer d'Weltrekorder. Dat ass schonn zimmlech krass. Ech war nach ni do wou s du do hispréngs, gell? Ech war dir nach ni entwaffnen. Ne? Ne. Mee dat ass schon gutt, deen ass weess du, sou hanne riets am Eck. Ja. Dat ass vläicht méi einfach wann s de deen, well dann hues du keng Géigner hannert der. Sprang do riwwer, da bleif do lénks stoen. Ok, oder kuck einfach elo hien ze schéissen. Ah ne, du kriss en jo. Boom, Headshot! Du ass jo kee méi, well? No. Mir soll esou goen. Balance 8 fir dech. Tipp huel Olaf. Den Knopf, ne? Ja. So. So vill dozou. So. Si mer erëm am bloe Beräich, do wou et bei d'Toilette geet. 14 Minutten. Ech mengen, mir mussen nach den Deel man, ne? Wat steet denn do? Ech brauch jo näischt do drop. Okay, Ja, ja, mee dat ech ass eng nervt automatesch Bedienung. Ja, nervt mech. Ech weess net, wou et higeet. Ass net schlëmm. Da fëlle mer dat nach e bësse mat Fail an dann ass et okay. Bei Lift. Ah, déi waren do virdrun net op. Voilà, elo si mer. Ass den Nee, Endboss? komm mal, dat do, ja, dat ass nach, dat ass nach ee Raum an dann ass den Endboss. Okay, dann zéie mer vläicht Ja, bëssen dann iwwer zéie mer e dem, bëssen, mee da si mer iwwer awer 16 ganz Minutten fäerdeg. dorëmmer, mee dann kënnt nach en Endfilm. Gëtt e Dat bësse ass méi dat grousse ass Video. Ja. Ja. Dann héiere mer déi cool Musek. Ech fannen d'Musek vu Mirror's Edge mega hal. Also d'Haapttitel. Du weess Ah bestimmt, sou, wat ass. ech hat déi hei Musek, hei geet am Fong just esou. Lauschters no. Mhm. Strom wird lang genug wechseln, um die, damit du die Tür öffnen kannst. Elo soll ech der Haf fannen. Wéi du packs dat direkt bei der éischter Kéier, he? Ass dann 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 ass eriwwer. Dann ass d'Wierklech wierklech ass dann eriwwer. Ech sinn grad mega konzentréiert. Ja. Ech fänke schon mat schwätzen uféieren ech. Dat däerf net sinn, dass du dat direkt packs. Do sinn ech strikt dogéint. Ech einfach als Ausried, ach, dat ass jo och normal. Dat ass jo net op schwéier. Ech guer net wat ech elo grad gemaach hunn. Stierf! Stierf! Nein! Stierf! Stierf! Voilà. Si hues du nach gesinn? Mega slow motion hie sou tak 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 tak. Ja. D'Tor ass net rout. Ja. Wéi wa se spéit rout gëtt. Vum Gamersënn hier ass dat mega onlogesch. Mhm. Ass och äh, Strick Select. Ja. Okay, los. Lach. Na geet et. Si eidel. Mhm. Dat aim. Ah, sinn zefridden. Ja. Soll mer viru man? Soll ech Ja. Ech war schon eng Kéier an dann. Is okay Géigner hei. Okay. Ech war elo do zu 3 stung, well ech iwwersprongen hunn. Ja. Ass scho gutt, dann loossen ech och lafen. Nee, wëll ech net. Let's go, people! Stëmmt, schloe kann een och nach. Lol, si lo mat enger Combo gefreckt, well se erofgefall ass. Mhm, wo ass deen aner hei? Uewen. Hallo, hallo. Ass en Tour gemaach. Da bleif och, oh, bleif doch lo net. Ass de Geck? Ass de Geck? Ist kein Gumm dat do, ha? Do misst man am Fong och futti man. Oh. Okay, das ist aber egal. Was denn den Deckel do drun? So en Deckel. Ah, der macht doch dicker drauf. So war das denn do? Ah, nee, los. Voilà. War et dat? Also so riesig Këscht net getroff. Ja. Ah, what the fuck, gell? Wéi? Ist aber futti, man, normalerweise. Was ist den? Das ist mal aus. Dreh mol wee. Ich muss doch op, ja. Ah, la op. Mee du muss d'Servere futti man. Nee, wo net. Dach! Nee. Tschö, wéi sinn ech? Wat? Nee, wie kennt d'Spill? Ech oder du? Ja, wann s du et kenns, okay. Mat der Fauscht! Okay. E geet duer. Nee, wat schwätz du? Tschö. Ah, da schon mal noch vier. Oh ja. Da kommen wir so wollen noch ein neues Video. Nee. So. Weißt du, eh vun all Dingen. Ja. Mä hat schon gemengt. Naja, ich muss ja nach een Video machen. Ah, das ist mir komisch. Ah, ah. So, das mech. Nee. Ach. Okay. Ja, das ass doch. Ja, also, hi. So. D'Leit kucken dat hei elo. Ah, déi zidderen, déi knabbere grad un hiren äh, Féissneel. Sou sieht's aus. Giele Bräich, lo gëtt et geschwë geféierlech. Ja. Lo grad war mir ganz Zäit op den Toiletten. Ja, hun opgepasst. Was war das blo? Roof Access. Tschüss. Ja, Endfight. Jo. Spoiler! Ja, gi mer erëm op d'Toilette. Ah nee. Hallo Faith. Jackknife, aber wie konntest du... Genau diese Einstellung. Genau deshalb konnte ich es. Wessen Handlanger bist du? Sagen wir einfach, ich weiß, wer die großen Fische sind. Callahan. Warum wir? Klassische Kriegsführung. Die Kommunikation unterbrechen, die Boten ausschalten. Ohne Pope und ohne die Runner werden eure Kunden, diejenigen, die die alte Stadt einfach nicht aufgeben wollen, abgeschnitten. Verwundbar. Dann kann sich diese Stadt befreien vom übrigen Dreck. Also ist das nur der Anfang. Ich betrachte es lieber als ein Ende. Doch, du hast wirklich gute Arbeit geleistet, hast all die offenen Fragen beantwortet über Popes Ableben. Deshalb bist du noch am Leben. Du kannst nicht dein ganzes Leben am Rand verbringen. Früher oder später musst du springen, Faith. Voilà, lo ass haut en Endboss Fight. Mer sprangen einfach just e puer mol driwwer an zack si mer schon driwwer. Awer oppassen op d'Wachen dono, déi sinn herno einfach fort. Dat do war eisen Let's Play vu Mirror's Edge. Wéi der gesitt hunn déi Wachen déi herno einfach guer näischt gemaach hunn, déi einfach näischt gemaach hunn an jo dat wollt ech och nach soen. Ech entschëllege mech elo zum Schluss, ab Endboss ass eist Audioprogramm ofgekackt an ech hunn dat hei misse frësch nei ophuelen. Dofir kuerz Sorry dass mer eist komescht Gebraddels net dran hunn an just mech alleng an jo do war Mirror's Edge. Mir soen iech villmools Merci fir d'Kucken an jo d'Voting ass ja wann deen hei Video eropgelueden ass schonn entscheet mee hoffen der kuckt eis aner Let's Plays och nach wäerten och nach kommen. Kuckt God of War deen steet jo scho fest, deen ass jo nämlech scho méi laang am Gaang. An jo, mellt Iech wann ech giff un videogames.lu, triet der Community bäi, verbreet äre Kollegen et. Facebook mengen ech gëtt och eng Grupp, liked dat, verbreet d'Videoen, liken, kommentéieren, loosst Kritik eraus, mir si fir alles op. An enker e grousse Merci fir d'ganz Serie kucken, dass der eben déi ganz Serie matgekuckt hutt an eis ënnerstëtzt hutt eventuell. An jo, mir hoffen och ëmmer erëm op Ënnerstëtzung an jo, wéi gesot, ganz grousse Merci nach eng Kéier. Bis am nächste Let's Play beziehungsweise an der nächster Folg vu God of War. Villmools Merci.